Бисмиллахир-рахманир-рахим. Цигахь хабар мел дуьйцург бакълуьйш ву, хӀинца со бакълуьйш ву. Вай цигахь тахана, кхана нисса кӀире даккхахь, вай хабарш дуьйцуш. Цхьа а тӀекхета догӀан дац. Вай цигахь дендерг хӀунда вовшашна мӀараш тийсар дан. Кхин тӀекхета долуш хӀума дац. ХӀунда? Со Сибрех вигина вац, сан да, сан нана, со баккхийна берш бигина. Суна и де гайна дац, суна, со сенчина гайна дац. Цара дуьйцуш дерг дегах Ӏаьткъина. Церан багахула хезна дан ас лелорг, со сенча лелорг. Цу хенахь Дагестанера чеченаш байъуш аьлла, Сибрех дигна даьлла бух бац вайн, юхадалийна даьлла бух бац вайн, и боций хиий вайн. Дагестан руководство церан юхатуьйхина дохуьйтуш, чеченаш байъуш аьлла, хӀинца вай селла, вай дукха дезаш долу вай вежарш, вай новкъа а бехана, зурма а вота а етташ, вай кхехкаш болчу еда а бетта, охьахевшина болу нах. Церан хин йолу тӀаьхьенаш, вай хьаьнга доху и дика дог? Вай дикане дог даха саг Дагестанехь вац. Багахула хабар дуьйцу, аса а дуьйцу, аша а дуьйцу, наха а дуьйцу. Со депутат ву, со шуна къаймукъ бен хала гӀерташ вац. ЖӀалегахь болчу солахь безам шун бац. Шун сов аьхкаш, со хӀунда дийча хӀаллаквийг вара тӀаьхьана аьлла, яра ас еко тӀаркъар бахьана долуш дӀа куьйгаллахь дац. Сан положение шуна чу гой я. Цхьа а лаца бахьана доцуш тахана. Сан вешин тӀехь, шун цхьаннена и дукха боцург хаа ца хезна, сан вешин тӀехь еш йолу суд гайча, хье юккъе тасса тухийехь, хье боржалахь тоха, ца тоха, оха хьо тӀехь ер докъохуш иштта еш суд дерг. Сан вешин тӀехь, хӀинца кизарлутахь яй. Ормехала велхош волу саг цхьа а ваца муха хуьлу, цуьнан дан уголовный дело а оццул. Цу кепара дан яра. Сан хьекъал дан ас сайн хьо, со цхьа ламаз доцург бусалба дин хиъна саг вац. Делан неӀалт Дагестанехь бусалба ву оха мел волчу дена хала долу ас нагахь. У чохь бусалба вац. И бусалба муха хуьлу, Дала даздина даийтина Къуръан тӀехь дерг, Дала дуьйцург кхочушдеш ца хилча, бусалба муха хуьлу? Кхана марха досту аьлча, телевизор чохь выступать деш вай муфти ву. Иштта хила деза, яра иштта хила деза, вай иштта хила деза, аша хабар дуьйцу цара. Хьуьйш Ӏаш, аса чохь болчу хьажа Ӏай. Муфти ву, тийшина, бусалба дин, у халкъе кхайкхош нах бу. Шайн лаьрга дора аша. Цига кхана пхьарчхошка ширчуьрта. Шайн юьрташка, шу санна бусалбанаш башна каше, шайн гергарчу нахе бахарг болуш. Шен вахана волу карта а хьаьжна, шен бӀаьргах долу делла хи, лаьий дӀадаьккхина, ле дог Ӏовжийна, кхана юхабирзург болуш башна и шун вежарий ахча цара цхьанна. ТӀаккха и дерг хиъаш ма дий вай. Цу хьаькамашка алац оха. Цаьрга олу, аларх пайда бий, гарох пенах етташ хӀун хуьлу, юха эццай. Уьш иблисаш ду. Кхана Исламский республикан Дагестан дӀаоттий, шайн коьртах чалма а хьарчий, тхо имамаш ду аьлла, Ӏадда бисуг болу нах бай уьш. Суна лаьрга хӀун дара? Национальный совет аша хаьржина я. Шуна цу кхеташ, и шуна аша хаьржина я бе нах. Басир аша хаьржина ву. Со ахча а делла, мах а делла, яра гӀуллакх ийцина вена а вац. Шуна мегий Басир ву, шуна магац Басир ву, цу дан хӀокхул бегӀийла, ницкъана кхечанхьа каден верг ву аьлла, и охьахавийчхьана, со шу мостагӀа веш, вай вовшийн мостагӀа веш а ма дац. Иштта и вахарга, тахана гинера микрофон метта яй, ши кӀире хьархи дуьне дуьйцуш долу, я дин дийча бехалло ца ма дак, изига ма да. Яра мухле нисйина яц, шеш бен бац цхьа. ТӀаккха цу наха сен цӀе йоккхуьйту, шайн цӀе мухле йоккхуьйту. Иштта дера дерге. Сигахь выступать деш, овлашкахь болчу нахана, хазуртахь болчу нехан хьал шуна хаьа тхо. Дуьнен мел дешна гӀуллакхана хьекха. Шуна тӀехь тхьазар деш тӀе хьекха тхуна. Тхуна муха хьекха? Хазуртахь долу, тхуна тӀехь хӀотташ латтар. И хьуьйна шуна. Массо а перекресткахь милиция ю, цхьаллигал цхьа вайнех саг вац. Машен тӀе куьйгаш дуьхкуш, когаш хьаса а бетташ, кегош даха вай. Чечен тӀе хоза тӀе хӀун хуьлу ма хаьа вайна. Цу тӀехь цхьаъ халахь, вай тӀаккха хӀун дан деза те? Ле и дуьтий вай, и дийна гамма а дац, собар дика до олий. Юха кхин тӀехӀетта, кхин тӀехӀетта. Ги автоматаш, пулемёташ яьккхина администраци хьарха гулло цхьа халкъ. Цаьрга хьажа Ӏедал дац, закон дац. И цара лелорг законный ду. А яра вай лелийча, вайна тӀехь тхьазар ду. Тхьазар дан гӀерта. Вай массара а цхьа барт хилла. ХӀа, накъостий, вай хӀунда до? Вай цхьа цель ю. Вай иштта хӀуманна вайна барт хилла. Вовшийн Ӏиттарш еш. ДӀорг бакъ варе, дӀорг харц варе, иза даре, вужа даре, цу гана тӀера вай уже дис деза, уже модехь дац. Лидерш вай дерг дан, национальный совет вай дерг дан. Дерриг дан вай, вайн бала цхьаъ бан. Определитесь оха вайга. И оха гулдан, шу Дагестанехь, дагестанцаш ду шу, ле нохчий ду шу. И дан маьӀна цунна. Ой, говр тӀе а эцна, хьо вир еле, хьо говр е оха санна ма дан иза. Тхо нохчий ду-кх. А кхидолуш долу вай, Ауховский район, Ауховский район оха готтар и цхьа хӀума вай дийцар нийса дац, цунна арамаш я цу хӀуманна. Яра санна Ауховский район я Бабаьрт районехь, Уцмий-Юрт я, кхин хуьлуш я, юьрташ я, вай санна хӀинца чохь вай нах кхин нах болуш. Юха а ерзонца вай юьрташ я. Цундела хӀана вай нохчий ду-кх. Вай ца къелла вай дерригаш. Вай хӀара ши-ши тайпа ду. Ас сайн мнение олуш ду шуна. Со шайх вац, цхьацца хозургаш, тӀедахаш дергаш, предположениеш йийча. Басир тӀом бан лууш ву, иза ма ала. И нах сам баха, нах кхето Басир. Уьш кхето лууш, со тӀом бан лууш волу Басирхан дӀавахана ву олу ас. Яра хӀинца тӀедахаш дерг, яра вай тӀеоьттина латташ дерг, гӀумтий тӀеэхаш, суьйлий. Ас суьйлий дерг а, лам чохь а бан, кхечахь а бан, отношенеш кхин йолу суьйлий бан, суьйлий къам дийцац вай. Цу юккъера хӀинца цу меттехь цхьа питана эккхийта юкъ ихкана бан цхьаберш. ГӀумтий тӀе а бахана, хӀинца тхо терех летташ, аш тхо поддержать диг дий, сигахь цо шен ала а элай. Хьажал терий ойлане. Иштта дерг хилча, Далла хастам бан, собар вайгахь доккха а дара. Дуьне тӀе мел дешан Къуръано тоьлург бац цигахь хӀума долийча уьш. Тоьлург бац, тоьлург тек. Вай гезгий дина ара а дерг дац, и герзаш лесташ иза а дерг дац. И тӀе Ӏотталер дац те ош Ӏаш вакх со се бакъ де дерг, и муьттал витта те ош. Шу иштта хила деза. Лаахь, мерза далахь, къаьхьа далахь, иштта хила деза. Цхьаллигара цхьа да милица дарх эца, хӀунда эца аша, я нийса ма дац аша лелорг аьлча, есть установка с Москвы. И Москве мел верг, къам-къам дӀа а висина хьайн мел верг лойла хьан воккха ас хӀунда. И Россия верг, Россия вара, цунах подхалим бу. Хам ву хьо. Старший брат его. Дукха дахарш, вай вовшах дийцарх, яра хӀинца ас дийцина хабар шуьга дуьйцуш до, оха тӀетухург долуш хӀума дац, тӀекхетарг долуш хӀума дац. Яра тӀедахаш дерг вай таӀийна, вай гуьйра овцо, ле вай селонаш лоьрхий тӀе лелош хӀумаш дан верш, бакъ дац иза. Кхерален боцуш бан вай юккъахь бан. Лета берш бан, да валарг цаьрца цхьа хӀума долор дацар те оха Ӏаш берш бан. И герш гу- Со дийцина валлун собар де. Аха дийца дукха дара. Вай цхьа иззиг вовшашна тӀехьаьрчина, яра вайн тӀе хӀоттош дерг хайна. Вай хабар дийцина тӀехетарг болуш хӀума дац, я Дагестан машен хилча, я машен лоллуш болу шопарш дохьа бан, цара деш дера дерге. Уьш бан бехкан беш. Оргкомитет, кхин ерг, вуж ерг, цхьаллига цхьана дас даам дац, цара ца дийча. Юкъ йихкина вайн дуьхьал вирзина бан, я Россия нохчийн дуьхьал вирзина, я чечен аьлча, дрожь яхаш, я удурен чохь хӀинца. Иштта дакъера хӀун дика дан вай хьуна? Цо ца дийча вай багахула дийцар хӀума дац, се шуьга дехарза, и вовшашна дуьйцу хабарш де. Цхьа барт хилча, вай хӀунда дийча хӀун хетта охчу кепара а,